Einar, hvernig hefur undirbúningurinn gengið fyrir EM? Þetta bara prýðilega, við erum búin að vera saman síðan 18. júni og náttúrulega vorum undirbúning fyrir NM þar á undan, þannig að hérna þetta bara á ágætis róli þó að við séum ekkert sérstaklega sáttum með okkar frammistöðu hérna í Dalhúsinu kvöld. En hérna, það líka nægur tími til stefnu, þetta er okkar annað leikur, við erum eftir að spila fjóra leiki núna á næstu rúmum tveimur vikum. Og þetta eru strákar sem er tilbúin að leggja mikið á sig, þannig að við förum bara brattir inn í næstu vikur. Nú kemur Kristinn Pálsson inn í liðið. Hvernig lítur hann út eftir dvölinn á Ítalíu? Hann er bara í fínu gír, náttúrulega búin að spila mikið körfubolta í vetur og leggja mikið á sig. Og hann hefur styrst líkanlega og kannski þessi meira, náttúrulega búin að fá að spila meira sem bakur heldur hann var að gera hérna heima og fyrir vikið svona bætt varnarleikinn að mínu viti svona sem bakurir. Þannig að hérna, hann kemur bara með flotta vít inn í okkar hóp og hérna, þekkir þetta lið náttúrulega vel, búin að spila með mikið um tíðina, þannig að það er mikil styrkur að fá hann inn í hópinn. Hvaða væntingar hafið þið til ferðarinnar út á Evrópumótið? Við vitum náttúrulega sem er að það sem að við vorum ekki með í liði í átjönu fyrra og erum þar að lenda í sjötta og neðsta styrkleika loka, þá erum við augljóslega í sterkur riðli, við erum með Þjóðverjum og Georgíu og Ísrael sem eru þjóðir sem hafa nú verið aðþjóðir oft á tíðum. Þannig að við vitum sem er að verkefnið er erfitt og svona fljótt á litið að þá virðast COD riðil vera tölvega sterkari, við erum í D-riðli. Þannig að milliriðlinn ætti sömuleiðis að vera sterkur. Við erum náttúrulega fyrir bara með þar væntingar að ná svona eins miklu út úr þessu liði og kostur er og taka eitt dag í einu og vitum alveg sem er að íslensku liðin þegar þau ná fram svona réttum anda með stóru hjarta þá hérna getum við unnið alla. Þannig að hérna ég held að við orðum þetta þannig að við reynum að taka bara eitt dag í einu og sjá svona hvað framhaldið ber í skauti sér. Við byrjum á Eistum sem að við erum búin að spila við á NM og þekkjum vel til þeirra og unnum reynda sannfærandi sigur en það er gott lið sem að við þá taka að finna á NM sem að voru nú svona okkur erfiðastir. Þannig að hérna við þurfum að fara að mæta alveg við þeim og svo er það verið að fara til að sjáum frá meistana strax á fyrsta degi og þangað til erum við kannski svona svolítið að renna blint í sjóðina en svona lostur að dæma, það eru þetta lið sem að hafa hæðina fram yfir.